Hello. Hello, te. Happy birthday. Na ako diri sa bukid karon. Diri ko mag-greet sa imong birthday. Para kuan ba makahinumdum ka sa atong mga sa una taga bukid jud ka. Basig makalimot ka nga taga bukid ka. Taga Japan na kakaroon. Dakop kong manok. Hawon siguro na kung sa imong birthday. Sunod na. Na ako dito sa bukid. Mag-greet yun ko sa imo. Greet ko kung kay balod yun ko nga malipayon kay ka sa imong birthday. Except anang pagkamalipayon yun na tudaan. Nga anak mga itong mga kaliwat. Malipayon. Taliwala sa mga problema. Pero dili ko na siya mahimo ang pagkamalipayon kung wala jud ang gugma sa Ginoo sa buhay. Kung nagpasalamat ko kay birthday nimo. Kabalo jud ko nga happy kay ka sa imong birthday. Na greet jud ka. Happy birthday nya. Hinaot ko nga daghan pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi. Kabalo ko nga napakay mga desire nga mga pangandoy, pero akong panghinaot nga ihatag yun na sa Ginoo sa imo ha. Suma sa iyang kabubuton anak man yun na akong kabubuton sa Ginoo nga ihatag yun ang imong desire, ihatag yun niya mga long life, good health, happiness, and success in life. Kay balo ko nga success na jud ka. Lahi naman yung kinabuhi sa una ug karon. Pero naapa man jud kay mga pangandoy. Labaw sa tanan akong wish nga successful jud ta. Kung pangalagad jud sa atong Ginoo. Anak mo na ang atong kuan. Pinaka kuan din nato goal sa buhay sa kalibutan. Hinaot lang jud ko nga happy kay ka. Maga-bless jud ang Ginoo pag dugang sa imuha. Tungod kay daghan pug tao na bless ang kinabuhi. Labaw na jud mi imong pamilya. Salamat kaayo sa imong kaayo. Salamat sa imong pagsuporta sa amuha. Sukat sa una antod karon. Gagmay pa mi sa una, hindi man mi suportaan sa kusiyon mi nimo ginagmay. Pero tungod niya to, mo mi mga buutan, mga manghod antod karon. Manghod na nagpaton yung respeto sa among ate, sama nimo. Mga happy birthday te. Ang Diyos gid magapanalangin kanimo. Protection sa Ginoo. Iguban kaninyo sa tibok ng pamilya kaliwala sa pandemya karon masahid kong ang Diyos Diyos sa protection natin. Ito lang, happy birthday. Okay kayo.